Ndio uruhusiwa inayo. Ndikuziwa kuti iwe siwe mwana wanje wangu iya. Waniva iwe Junior? Waniva? Sutu zitema mbamu zazikulu zikulu mtoto kubwera pamuzi panombo katika pena. Iwe refugees. Kupanda ine kuti mtu opemphera. Ndifaja wabwera patipo, wabwera apa. Ukuva zimeze mtamuno? Kumaino mukuziwa zona zoti kuyambilira. Ndikubwera kumene tinakumana hapo. Tinakumana mnazanduza zoti 5 minutes. Ndituluke mwauza anthu kuti mwaguma ndikubwera ine kunoko. Inde. Ndenzoti china chijose tinakumana hapo mnazauza anthu kuno. Kuti Bora fa unuze kujali we Junior. Uprofeti wako waboza o. Iwe Junior, ulia? Uprofeti wako waboza o. Ukwana miza. Akule muntu waboza ndani. Ulia ni wewe? Ukuza utambuya nami nyantumba kuje mchalichi. Sasa ukwana miza anthu. Na usukwana miza kuti bali. Sungama yankula ndimwa kuchenjera bali nawe. Khani metu kamba pamu ndimkhani yazi. Zimene kujazi ziba chitika zinya za mbuye zimene zazo. Ndoto ndine nani kufona ndikuchana. Iwe ulinga ndimbale wanga. Iwe ulinga kapena kuti no. Wolonjezedwa. Uyo ngogwa kuma bafai tineri kuti anamizira yangu ndi iwe ngakho ukhango pana uja Aisha anje anakwera mwamba. Anangoyera iwe ukhango uja kumamba kubwera pazikula pasi. Sopano mwene. Kali 5000. Apanga imene chifukwa iwe sokakhala wabwera panombo ungolandira madaliso ngakhale chopereka chakusulira cheni takwira ndalama simakupereka ndalama ngati ucheniya ambeni babu pasuka tupaka so ndakuwa usina chenjere bwino yani safari kamba panga zako anthu azafu kuti anjangu ndatali yofika bwaje usamali kwamvatu kulia bwino alipo pano ambuye Yesu haleluya wali kuya maja matatu alipo pano ambuye Yesu amen. Kodi magabe? Magabe? Tabirani. Amina kale dabilu kapita wi. Aha. Sabano lero nimaona ngati tingodi ya nkhuku. Koma sana kuti tipake bwino anthu tipa nthawirireti kuku imene tizingo mwakugula maujeni mwakugule mapasi anthu tipa nthawiri mwakugule ndi mapasi basi mwakugule mapasi mukaonese kuti pakhale ujeni thako oso la nkhuku imene tadi khalepo chinyomphiro zo mapasi amene mwatengawo vuto lache inu ngati ndikakuza kuti tifatije nkhuku pasi mmakhulupirira nkhuku yenene pamphambano apo anthu amatapo uje ubweya wa nkhuku mwangotenga wina kumanga khapa ngono mbagule mapasi fanu azamba kudelera pano kuti ayi kodi nkhuku yaje ayitenga kuti aziyankhula zinthu zabirimbiri ngamakataya mazi mukataya libozi ndi mapiko amene anthu afuna zili pakaza ileyo bagule mapasi tikuja nkhuku basi amene abino ndama maitenga ndama maitenga kuti taona na anthu opanda chikhulupiriro anthu dubwaja anthu opanda chikhulupiriro anthu anatenga ndalama zanga mani sori bwino cho ni madeka tumsakana ndalama zanga sini mapanga phuma mani mvesesa ndi ndalama ndi achani abwera amachita kulera kuti musadanda ule kuti ndi achani ine munthu wa mulungu ndi ikaso chakuti ayileyo mbalame za mmamba zingoluka phuru kulowa apo kudi apo kuti ziti timoyo basi ndikira ndikabu ndi basi ndikabwa uzibando lengano magula nchangi chenji balibi iyo iyi ndama ikata mukagula mapasi tidi ndifuna ndiye nati ya nkhuku tidi ya nkhuku panopo ayi komatu kunoko watu osamazine kuti ndikuzima figa atu Ai. Pajaru manine ndolongolo. Hai. Kodi vantu chimene chimachitika kazaka. Vantu sama kumvetsani. Kupewa kuposha kuti. Inu sikuti mmalongolola. Kapena ndinu waphokoso. Munthu wendi wasangala kwambiri. Koma kuti adakupatsa volume umu. Do oloza kulepa ngona kama kakoti. Adakuchunilatu. Adakuchunila. Ndamata anthu olongola. Ine ndikuzena akazanga ine solongola. Ine ndimwe kaolongola ndakakhala nanu. Kaya. Hai, sisi zimane anthu amati ai mwina bachelata ngakusiye munthu ngasiye nyu. Mundina kusiwana. Eh?
Munandisowa? Mukasoyi. Aiko mukuti munandisowa. Yo imaona. Anadziwa ndaona mene mwandilandilia. Hambu nandisowa. Chifukwa mene paje ndimaona ngati ndikhala ndi usiku wa phokoso. Kodi ende uri masokosa mbali yonse. Inali mtauni. Pamalo pamene tinapita fani mafuna ndiyabezo konza za makaniki. Fazo mangazi chakazanga. Muone manja makakhala ya ndenda randi ambe umakaniki pitani tu maglacha nde maglacha apacha kapeseni simagali moto Zikutani ambiri akutani magali moto ongokhala amene mati ndi ongokhala ndemesa paglacha pamakhala choti ayi ndi pamene ndapalamulira apo nawo zoti akazanga mukadzangoona okoza ma wireless kama TV muchishopu muja achuluka muzazi kuti musadzaka konzetsa bwanje sadza okukoza shoko maboza idikirani ndikuzeni inu musamasokoneze zinthu mukazaona pamalopo kuti pagali moto alipo ambiri amatha kukoza yetu baglaja yachocho panja pamakhala kuti munthu uyo idzaidha amachosa zisulo za munthu wake olo ajene akanyanyala magali moto ajana phesopa chifukwa chimachitika choti odzowa kukoza pazikhala palibe gali moto ndeti wakoza wapita TV ayikoza koma kungokhala zimene amakhala anyanyala ndifuna ndipite kusika koma ndisanapite kusika kodi ndinakuzani zani zakwini kwini zimene zinachitika pakhomo pano munaziva muziziwa mwayambapo iyayi mwayambapo ndizabwino kwino nakuzani ndizakwini zokuzana chani inu kuti kwini kuganizana anaziwa kuti kwini mwana uja siwaganizani ndi wa mwana wankango zimene zimuziziwa inu zomwe zinachitika tu ndi zimene akazanga inu zimene mundiuzazo palibe chachilendo ndine endi khani imeneyo ndimayidziwa munaziwa bwanja nakuimbirani foni ndikuzidziwa zimenezo kodi ine nangotalikira kati ibreki kanga komano ineni madziwa khani imene ndikudziwa palibe nkhani iye anakuimbirani foni ayiso tsana ndimbire uzeni chuma kaya muti mwana wankango ndiganizani khani zokhudza kwini nyumba umumu nthawi zambiri akazanga ndimana kuti inuyo tamayang'anani nkhani za ife momwe ine ndimakukondera chikondi chokoma mukakhala kuti anthu mukukondana ndini ndanalisema iyayi mukadzapeza okukondani nkukhala kuti okukondaniyo akukukondetsetsani inuyoyu uganisei kuti akamati tidzaferana tidzamakhala weni wasati I love you wabando wanuwa wapile najatu koma ine mafaro ndipite kusika nkagule magroceries ababa kapena mama ya baba tawe ndiyo mweyi magroceries anje kuti osamale olemba ine ndimafuna ukapita pamene uchakaza udzitulutsa kapepala anthu akatopita magroceries umaine wakhale mpepala ndeno bwansi mundilembera kumatikala ndi amene ababa ndikangokula ndakagula magroceries amanena wakapepala kuti ndaiwala chani koma ongoti patseni sopo patseni yana zimeje musabari ndakagula magroceries kumangoti tapita kusika wa groceries amachita nyamula handicap mpiru wafole sausage chani akaiwala amatbwereraso natemba chani ndamachonga ndamene chamati magroceries koma zongoti life boy chani nemafuna mukagule magroceries nemafulika ndamaziwa yomwe mungandipaseyo ndiyomweyo koma ndiyambiri bendithu akufunika magroceries nakasi zotsukira mmanoso zati mmati chani ndizambiri zimene zikufunika sopo mchere adzakusekaniro anthu mukadzati koke umafunika machula linali chabwino toothpaste limene lija ndeli mafunika mafuta nosanda kuta achikondi chofunika osakanyema azimaiba chamatonyema zinthu zanu zomwe siningakanyeme kunyema kusungira yabungwe yagulu apa mandipasa 20 tomatero tokutere iwe tsunechenjere bwino atina mawerengo mafunika malovu kake imalimba
30 Yeah. chabwino ukangogula zinthu zoti zitisunthe pano pamene tudikira kandalama kaja chifukwa tuntauri unapita sinofuna kuululira ndi kuti udali chani ndikubwera mundiona ndikufunafuta ayi mukangoti pa ngati ATM ndipo ndeti kuvumba zikuvumbatu ndiye chikoti pene chakazanga zapo mwazuka koma hayi tadzuka kanzati koma mulipo inu ndilipo nemngazwe kusowa munali kuzi hayi basi nangochoka ukaona ziwiri ziratu aya munasowa Eh? adaba gogogogo panimisa hayi sinesojera kwini alipo chani mwana ndimafunsa kwini alipo akazana achiwiri kwini alipo mafuna akazana achiwiri kwini mese bwanji ine kwini ndi mkazi wanga shoko mzili kusefera Ah, sakuziwa nani mese namakhalani ndi ulemu bwanji osamangotchuka ndi zinthu kuchukitsa zinthu zoti palibe iwe akazanga sumadziwa akazana oyamba ndi madziwo achiwiriso ndikwaziwa onde kwini ndi mkazi wanga ndikunamba iwe kwini kwini komatu mese amuna kwachitaka kufuna pano ayi iwe takhala chete chani iwe amuna kuti kachitaka kuchitamo. kufuna bwanji ineyo amuna kachita inuyo iyeyo akazana achiwiri amese tumuli nkutamika amuna kwa Kula bwanji. ndatani chomwe ndakwisa ndicho amuna una achitatu amukufuna mnako amuna achitatu Koma mwaswera mula. hayi fetasera kaanzatu Ila sweraso. eti Weza yake yomwe basi. nyengo za masiku ano zimenezi Eh. zimangofunika umangomvetsera aza nyengo achakati kutentha muvale majuzi muta kuti samanena zoti muvale mangofunika konzekera Ipena tupena amapezeka aphonya. aya pano pa adagula tekinoloji ya nyuwani Oh. pano akuti ali chimashini choti chimatoona uja ulo mwezi ulo za mu December adaona kale Nurubaje. hayi ndimazitsatira za socials ndimazitsatira kuti ali mashini ya nyuwani mwana akangokuuzani kuti kudzakhala nyengo iyi kumamvera Okay. pano pali advanced chizungu chakamati advanced Chabwino ndetu wopeni. kuti tichezere pano noona ngati sizingayende waja faujeni achokapo Asisilia. napita kusika ndi mwina sizingakhala bwanji titasuntha kuti tipite tikakambirana Kwa sasa baba. kwasasoka Kulibe anthu. hayi kulibe anthu Ti. basi tona naka mwali mwende bwino maisha kushokora imani kone mulikisa ngalalo kwa mazuka ndazuka kaini kono vele makashobara nzake ndakuvora munono abwera re anabwera kawesh inu iwe sukuziwa ine ndakuva anabwera mese maisha kushoko mauza munanu andipasana 1000 yanga iwe mese tazikhala serious ndikukuza bada iwe shoko 100,000 yako angakaite amuna nani ngongolakane mauza andipase apo amungozoli neyo de amashoko kapena mese chilipo chimene ufuna kunena iyayi ndikuti mwauza akabwera msimudabwera andipase ndrama yanga iwe shoko angatengendera ayi maishokoshoko zikhala ma serious pena pake okay balaja hapo inamzaliza hata mangoyeza re mangoyeza maishokoshoko mamese ayi kisegese nanu bodi nanuso Boli banoka. Mabolo banoka sinza. Choka balmone mamba mukukoma ine. Simajirika baba inu. So sakala zazukazuka.
Unali kusi. Pachatine? Bwanji mimi. Akatemera mbiri sinamalize. Uyambira wanthu ombacha ndiye munthu wakasuna maliza akatemera mimba mmafuta-futa. Ndiye nditenge mazi musambe manje. Nali kuti. Bwana kuti ine nakhandu. Kubwera ndikudabwa kuti nosakupeza. Musambire umubanje. Ine se akuti ni amayi amazemba makatemera. Oho. Ne ukakhala kukulu umaza kumana nazo. Umaza kumana nazo. Wakasuna maliza makatemera. Ndabwera kuti ndakula. Ndakula. Zose? Kumaja makagula ya? Magroceries. Tadeni mukazonde. Mukazonde. Uje mnagula? Chicho sendagula. Sasa ngamba banga sadongo solo banje. Ani. Ulipo? Ndilipo. Ndio kuoneka bwino. Iwe mpaka steki choncho. Ndio. Nane pamodi? Oba munyanyiwa. Ni hapa? Basi nipita ufikako. Kusika? Ndiye ningokuperekeza. Uniperekeze? Nanga uku kunyumba kulibe choti ngachiteko. Okay. Wafika hapa? Iwe munyanyiwa. Ukupita kuti? Basi ndikumperekeza wewe. Oho. Ndiye sabano mabulangeti ako amikoso amene unakozera zulacha. Uwayanika ninda? Mwali jana ajipanya. Inu, uyu twa makosi. Iya ajipanya. Mutipasa ule mwamba. Iya. Mutipasa ule mwamba. Okay, kabula ndinene chonchi. Mukalakaya nikakaye bulangeti lanu limene mwali kozera lija. Kena ko muchaperekeza wawa. Anti. Iya iwa sapi hane tie. Kolitwa amuna nuwa tu muchizungu ndi chifafa. Chotirira. Amuna nuwa ndi chotirira. Jibaya. Jibaya. Daima. Oho. Iya taruluka. Chani. Kutuluka ndi kuti? Kwa nini makaja ni wewe? Kumena kuja kuyangula? Kutiko. Kumena kuja kuyangula? Sasa bwana. Akutame ngazuja? Ngazuja ni wako. Ndiwa ndani? Iya ilikupuka ni Chibaya zachi bwana tini madana wamba? Kandu jamaa ndifuna yule. Mtengo wa mlembe wako jona utenga nani mwa mwene nakuvutisa? Chani. Nakuvutisa? Unanivutisa. Ayi, ujata tukanaye patali nduguzi tasekula. Usegule. Ndani. Usegule. Iya hii pita kwa kazi moyo. Inaenda basini kusegula. Oho. Inaenda kukuza. Usegule utuluke tibadulana amena tawina atenge nkazi basi. Allah. Iwe ndine tikakani hayo kanga ni nkazi. Usabani. Kazi ndi wako. Waine kumene. Iwe utandine ana namba ni ndani. Iya ndikutasegula. Singasegule. Susegula? Uwape ndani. Susegula? Uwape ndani. Okay. Yes. Ase. Yes. Tipera na mitoji wangu. Okay. Okay. Kuti uziwaso kuti ineso nane minyanyi waso. Yeah. Tasegula ndikuti. Siningapande. Subanga? Okay. Ufuna ati kutoilet. Kutoilet ufunako. Koma sipano. Oho. Koma sipano. Ndiye ndili pano sili kuchoka. Ndipo zizindikiro sizinaonese. Oho. Ndimawa. Okay. Yes. Chabu ndiye ndili pano sili kutoka pano. Ndi mwana wako mene wapanga uja. Zizindikiro zatoina ndisindi kuziona. Oho. Yes. Ndiye ndikuti ndakhala pano. Ndili pano eneyo sili kuchoka. Mpaka iweyo utasegula tuone sale mbasi. Siningasegule. Chibwana basi ni makosa ne? Ni makosa ne? Kuti je? Ndili pano. Basi. Mkazi basi kumuza zimezi japo. Unipeza. Ndili pano. Ukhala papa kumene. Sasa bwana basi. Oho. Ngona ndima wapa mu. Iya itie. Kula ni fulu. Uni. Yo. Mwana. Mwana waka. Mana? Tete guladna. Di too much. Dan. Too much. Gula. Maman, si wah. Putigo.
Ajuma rema ngai. Kufandi kambira na Ajuma. Ajuma kateni mimi siko kasidijera ndimo kava sako ndikambira mimi wili. Tete. Minutes. 10 minutes so kazi. Ajuma yama ndika mmoja mmoja usifike 10 minutes Ajuma mungu nipe. Ajuma. Wandi kwi sa. Ya daima ngai Ajuma ndio. Akana sababu ndikambira ngani. Ni Ajuma ndo makani ndo visi sabina baki. Banchi. Kama zienda. Sizi. Ajuma mzama bwibina kwa makamu ndo. Kuma Ajuma mzwa yani ineni sanami Ajuma pamwe paje nikatangazaji bwana chikondi changa pa inu kumene Ajuma sanami nimakukonda ni kuchoka pasi panti mabanga koma mese usama pange Ajuma munivere ga choncho bibi because tida kambirana kale kuti tichoza agreement awante uzikamba za chichi Ajuma mzwa yani hebu Ajuma ne ndibanga chose mene mungu anduzire kuti ndipange nini Digira guy. You went the apart from Zaza uleze dem muntu wabwe bwino kumano somabanga bla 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 like mena ba compound ba ndizanane semandi kwana Ajuma rema negeri mnanga bla mpaka bla ngandani sho Queen. Ajuma ndiga nika. Nini lufusenzo zomabanga Queen ziyazinto zabunu. Zimakusangasa nini? Ama panga. Zomabanga yeuza kusabanga ndalama ke zabunu Queen. Mese ineto. Tema ngai. Ngari munazo jabulu zizini mabanga simakusangasa. Ajuma nendi sinta. Ndikala nkazi wabunu nkazi omvera. Sinta iwe. Ndisinta Ajuma ndikubuza. Inonga ngobuza nendi sinta. Sinungama chuma mungu ndivesa Ajuma ndikuruke jose mene mabanga mbuyo. Kani mapanga kwajira antu ndrama urani. Sezo ndisi ya mabaraso sini mapira. Ajuma nene makukonda ndikatu. Tikaenga libanja eniwe ni Ajuma. Baba. Ndi choncho nde useka so. Uma nditotola riwe usinta. Makonda ndi umene ndisinta. Chungamo ndisinta na Ajuma ndisinta. Ndikankazo omvera. Tomo ndizibanga mzinduza enu. Di kira gae. Ugas. Ngatuta sintere. Deudi ine can think of kukulubira nditakukulubira Ajuma inendi sintali yo sedi yoloso aina kwina chisindimbana nawo achocho sindimbana nawo nasiya nanga paka za ndimakuona to pa Ajuma 100,000 iye kuti mesa suzumira apo nazisiya no sindimbaka suzuminizo za Ajuma chabu ukangati sincerely from your heart I'll forgive you. Wani krugani? Waya ista. Wani krugani ndizoni? Baba libe. Dene nizo kakati walolo. Dene nizo bantu ndinyo wani krugani yabu. Funa ndi itani. Ino wani niyo misi ngati ninkala vanti niyo misa nakala mkazona baba. Bwana mtu ndugu haki. Funa ndi ime. Wibile. Wetu ndi mafu. Next on Jangu Comedy Series. Sinali vision. Tinakumana. Munankhula. Ndipo tinakumana. Anakuzo ndituluke kwa 5 minutes. Ndipo boza nditu osakulupilira china chilichonse swei. Ndiyenu. Mwina sukuziwe apa. Kale chete. Ngani iye? Unaleta safi. Madam, kabla ngomeni. Abone kuti. Madam. Abone kuti. Awawa, hakuna mizani, palibe chicho sakuza mchanze. Awa ni mtombolo meno kamba kapena umbombo, kapena ndikuze nzuri. Alibe kali boss. Kuna ni chakujia. Chakuna ni yote kwa isani ngendo funa ndipito. Dawo sana tukusa 7. Ya choni. Ndaona ni. Madala kwa mamuli ndi wiru. Chani? Muli ndi wiru. Kweli ile kuti chani. Saka muli ndiya na 6. Oba zoti mwina mutamwalira madala. Kapena munalimba mmalo enake kapena lokhuza na zaji umaji. Sine kundifuza iwe
Kundifusa kuti utani iwe. Wabwera ndi zimenezi pano? Wabwera ndi zimenezi?